Алампа, төрөөбүт дойду, өлбүт киһи буор түгэҕэр сытарын курдук, мин төрөөбүт аан ийэ дойду, халыҥ хаарынан саҥата суох сабыллан сытар. Сүүрүктээх үрэҕим сүүнэ үлүгэр мууһунан сөллүбэт гына сүгэһэрдэнэн турар. Хара тыам үлүгэр хаар бэргэһэнэн хаппахтанан турар. Буруолаах балаҕаҥҥа модун тымныы бохсон, борустуой дьон бука бары бокуйан сыталлар. Өй күүһэ мөлтөөн хараҥа балаҕаҥҥа харахтарын уута хара былыт курдук хаайа хаампыт. Ырыа ыллыахха дуу, ким ыллыай, ыллаабыт да иһин, ырыа ынчык буолан ынырыктанан иһиллэр. Аан ийэ дойдум, халлаан умнубут хаарыан бухатыырын курдук, былыр-былыргыттан быйылгыга дылы муустаах муора муннугар модун тимир быанан бохсуллан, токуйа утуктуу тураҕын. Ол да эрээри мин күүтэбин, бу көҥүлэ суох уугуттан көччүйэн уһуктаргын. Күн аннын диэки күүһүнэн күүһүлээн олорор дьону күүстээх бэйэҕинэн көтүрүтэ анньаргын. Оччоҕо буоллаҕына, ыччат дьонноох аан ийэ дойду тиллиэҥ, көҥүллэниэҥ, күүһүрүөҥ, бэйи эрэ, истиҥ, халыҥ хаар аннынан хайыы үйэҕэ хара уу халлыгыраан эрэр. Тааҕар орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Суханов Айаал, салайааччым Поскачина Розалия Дмитриевна, Иван Михайлович Гоголев «Кындыл, ийэ тылым» хоһоонуттан быһа тардыым. Сүрүм-кутум ийэ тылым, сүрэҕим бааһа, сүрэҕим эрэлэ, эн олус уйан дууһалааххын, Эн олус чараас тириилээххин. Суон боруолаах ыаллар соргулаах ыччаттара Дархан олоххо маҥнай тархайан олорон баран, дьох олоҕо эйиэхэ дьоҕойуннаран эрэ олорон, курутуйан кистээн сэмээр курустук үөһээ тыынаҕын. Аан дойду ааттаахтара арыаллаһар түһүлгэлэригэр ахсарбакка-аахайбакка антах хайыстахтарына, туох эрэ буруйдаах курдук туххайынан тураахтыыгын. Аччыгый буолан айыллыбыт атаҕастабыллааҕыҥ саныырыҥ дуу, кыракый буолан үөскээбит кыһалҕалааҕыҥ өйдүүрүҥ дуу? Ымсыыран, ордугурҕаан, ыраас тыыҥҥын хараардыма, сэмэй, көссүө бэйэҕит, сэмээр сэнэнэр буолума, күн бухатыыра буолар күүстээх санааҕын ыһыктыма. Эн күөрэгэй ырыалаах алаастаргын, эн бултаах-алтаах халыҥ тайҕаларгын, эн балыгынан күндүлүүр күндү күөллэргин, эн күрүлгэннээх сүүрүктээх үрэхтэргин, эн кырса мааны туундараҕын, эн былыттыын аалсар хаардаах хайаларгын, Бука барытын, бука барытын таптыыбын оо, төрөөбүт төрүт буорум Сахам сирэ. Кыһынын мутук тостор хабараан тымныыгын, сайынын сүрэҕи умата өҥүрүк куйааскын. Ханна да, ханнык да бэйэлээх дойдуга ыраатан, тэлэһийэн сылдьаммын, мэлдьитин долгуйа ахтабын, Ахтабын оо, төрөөбүт төрүт буорум Сахам сирэ. Эн үүнэр аналлааххын, эн үрдүүр дьылҕалааххын, эн алмаас сарыаллааххын, эн күн таххар көмүс хайатаҕын, эн Россия маанылаах кыһаҕын, эйигинэн киэн туттаммын, сүрэҕим үөрүүтүн, уруйун-айхалын. Партияҕа бар дьоммор анааммын, мин бүгүн ыллыахпын-туойуохпун баҕарабын. Оо, төрөөбүт төрүт буорум Сахам сирэ! Амма аччыгыйа ийэ Күн сирин көрдөрөн, көмүскээн харыһыйан ииппит, күүһүрдэн улаатыннаран, көчөх гынан көтүппүт. Күкүр икир таҥастаах, көлөһүннээх дьүһүннээх, көмүс күндү күкүллэхпин. Ийэбин, күн күбэй ийэбин, ыраатан тэлэһийэн сылдьаммын, эмиэ өйдөөн тиийэн кэллим, өйдөөт үөһэ тыынан ыллым. Ычах кыра эрдэхпинэ ытанньах муҥнаах сылдьаммын, ытыы-ытыы эрэйдэнэрэ, ыллаан-туойан саататара, ырыган тобугар олордон ыл ыксары кууһан ылара. Тымныыттан күрэтэн, илбирийбит былаатынан бүрүйэрэ, итииттэн саһыаран, тырыттыбыт ырбаахыннан үллүйэрэ. Этэр тылыҥ минньигэһэ, итии тыынан ититэрэ. Экчи умнуо суохпун. Өйдөөн ийэбин, күн күбэй ийэбин, эмиэ өйдөөн тиийэн кэллим, өйдөөн өрүкүйэ аҕынным. Утуйа нухарыйан сыттахпына, оргууй, оргууй ааҕарым. Сылаас, сылаас баҕайытык сыллаан ууран ыларым. Ийэм эрэйдээх эйиэхэ эдэр сааспынан андаҕайан экчи этэр тылларым. Элбэх сааһын адаҕайан эгийэ кырдьар кэмнэргэр, эрэйдэнэр ахтар кэмнэргэр эйиэхэ эргиллэн кэлбэккэ, эйигиттэн быраҕан бараммын Тиэтэр, иэтэр-туотар буоллахпына, ханныктан даҕаны хараҥа, хара күтүр буоламмын, халыҥ олоҕум устаты харыста киэрдэ сылдьыым ханыыттан кыбыста кырдьыы. Аҕабыппыт дьиэтигэр арыллыбыт оскуола, көрдүөрүн түгэҕэр көрүлүүбүт күн ахсын. Оччолорго бандьыыттар оскуолаларын куттааннар, арыт кыһын сабыллан, арыт бэркэ үөрэнэн, биэстэн биирбит сотуллан, үөрэккэ син тиийбиппит. Аан бастаан төрдүһү бүтэрдигит дэппиппит. Учууталбыт бэчээттээх кумааҕытын тутаммыт, Аччыгыйкаан бырааттар алгыстарын ылбыппыт. Түбүнэппит көссүөрэн, тэлгэһэҕэ тахсаммыт оҕолору тэрийэн, оһуохайдаан тэйбиппит. Онно Эллэй хоһоонун өйбүтүттэн этэрбит, Ыал буурҕа аттаахтар ньиргиэрдэрин истэрбит. Комсомолга иитиллэн агитатор буолуохтан, дьоҥҥо тахсан эрчиллэн, дьоҕурданан испиппит. Үтүө мөкү диэн тугун өйдөөн билэн эрэрбит. Онтон кэлин улаатан, оҕолонон, ыал буолан, олохсуйан барбыппыт. Дьүгүскээннээх ааспыт кэм, Наксиэтигэр тулуйан, киһи буолуу, кии буолуу кирбиитигэр да сылдьан, уһаарыллан, тапталлан, олохпутун буллахпыт. Аны маҕан баттахтаах аҕам дьонноро буоллахпыт. Миитэрэйдээх Киргиэлэй бэркэ киирсэн кэллигит. Тэрилтэни салайар чиэскэ тиийэ үүнүүгүт. Ырас күннүм мичэрдиллэн, Саҥа үйэ сиэрин тутан. Үөскүүр ыччат кэскиллээх, дьолгун, чиэскин харыстаа. Дьоҥҥор куруук туһалаа. Тимой сүбэҕэ төрдүө митин түмэрэ. Өйдөөх, сэмэй бэйэтэ, үөрдэр, күүрдэр да этэ. Олоҥхото, сэһэнэ, оскуолаҕа, десакка оҕо истиҥ доҕоро, учуутала буолбута. Көрүҥ эрэ, томторго күүстээх тутуу ньиргийдин, оҕолорбут кэскилэ олохтонон эрэрин. Дьол биһигэ оскуола Дьоруой аатын иҥэриммитэ. Онтон ыла Томторго үлэ-үөрэх күүһүрэн, үгүс көлүөнэ иитиллэн, үксээн-сайдан иһэллэр. Үтүө санаалаах, үөрэхтээх үлэһит Мин сахабын, мин ырыам сахалыы сатарыыр. Баай тыл мин тылым. Кининэн эрэ кэпсиир кыахтаахпын, силигин ситэрэн, сэмэй сүрэх сибигинийиитин, сээркээн сэһэн иһирэх иэйиитин. Эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта, кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахам мандар саҥата. Кини миигин таптыыр, ыллыыр, тыыннаах сырдык дууһалыыр, кини миигин кырыыр, алгыыр, эрдээх хоһуун санаалыыр. Кини миэнэ ыалдьар ыарыым, үлэм, күнүм, мин соргум. Сылаас, сырдык сыдьаайдан Саха оһоҕунуу Баай дууһалаан, баай санаалаан Саха тылыныы Хааммар сылдьар итинник өбүгэм кэриэһэ, өйбөр-сүрэхпэр дириҥник иҥпит үгэһэ. Сахам дьоно эһиги таптыыр алааһым эбэтинии киэҥҥит, холкугут, намыыҥҥыт. Сахам дьоно эһиги хатан хомус ырыатыныы кэрэни саҕар майгылааххыт. Норуоппут өркөн өйүн, ытык тылын кыралыттан кыаллан үөрэт, хараҕын харытыныы харыстаа. Ыһыах ытык алгыһыныы, саамал кымыс утаҕыныы, сахам тыла сайыннын! Киһи быһыытынан киллийэн буһан-хатан тасарбытыгар ийэ тылбыт өй-санаа күүс угар. Киһи анала үрдүккэ тардыһыы, халлаан күөх оҕусунан батыһыы, ол аата кынаттанан көтүү, үрдүк айыылары көрдүү. Олох ханнык да ыар түгэнигэр Ийэ тылгыттан арылыы буолун, баай дууһаланы. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төхтүрдээҕи оҕо искусствотын оскуолатын алтыс кылаан үөрэнээччилэрэ Кеша Романов, Айсен Попов. Бэдьэтэн, сэгэтэн мин тиийиэм, ахтар алааһым чараҥар, 18 саастаахпар мин ийэм, сайыһа хаалбыт аартыгар. Саҥата суох нөрүөн нөргүйүөм, мин үтүө аймах дьоннорбор. Саҥата суох этиэм долгуйа, дорообо, дойдум, дорообо. Ол кэннэ үчүгэй үөрүүнэн чуҥнуу көрүнүөм тулабын, кырдалым алтан, от мичилин, тумул дьоҕуспут чараҥын. Ыллатар үөрүүнэн көрүөм мин оскуолам күннээх эркинин, үрүҥ той сыбахтаах дьиэлэрбин, ферман түптэлээх тиэргэнин. Тумулга тахсыам мин киэһэтин, оҕо саас омун суолунан, кэрэхсиэм тиҕэн чуор кэпсэлин, хара тыам дьоллоох суугунун. Ол кэннэ мин көрдүөм долгуйа, оҕо сааһым сүүс бэлиэтин. Отоннуур, амынньыар хомуйар, умнубат кэриэс сирдэрбин. Уонна аар хатыҥмар өйөнөн, сүрэхпин уоскута тыыныам. Дойдулаах диэн дьолун туһунан намыын ырыабын мин ыллым. Төрөөбүт, үөскээбит дойдубар, бу Мэҥэ Хаҥалас сиригэр киэн тутта, махтана туойабын. Алгыстаах тылларбын аныыбын. Батталы утары туруммут Манчаары дойдута буолаҕын. Мөккүөргэ кыайтарбат кырдьыгын бигэтик үрдүктүк тутаҕын. Ааспыттар эн үрдүк ааккынан иэдээннээх уу сута уот кураан Ааспыттар бурҕаны ытыйан, үрүҥнэр, кыһыллар кыргыһан, аан дойду олоҕун аймаабыт, адьарай аймаҕын кыайбыппыт. Эн оҕон, бастакы дьоруойбут, саханы ааттаппыт хотойбут. Эйэлээх олоҕу барҕардар дьон, норуот үлэҕэ турбута. Өйдүүбүт, үс сүөгэй далбарын, үгүс тыынньыксыт ылбытын, сылгыны көрүүгэ бастаабыт, көмүһү туһаҕа таһаарбыт, оҕуруот үүнүүтүн кыайбыттар Мэҥэттэн үлэҕэ дьоруойдар! Наука муҥутуур чыпчаалын бастакы дабайбыт эн уолуҥ, биир тэҥҥэ төрөөбүт бу күҥҥэ эн ааккын сырдата ахтыллар. Тайҕаны нөҥүөлээн анньуурга газ ситим турбата ууруллар. Тимир суол ыллыга лыҥкыныыр, арҕааттан тус, илин тыргыллар. Мэҥэлэр хайабыт үрдүгэр тахсар күн сандаара чаҕыллар. Сорсуйбат, соргуну айабыт, кэнэҕэс кэлэри Түстүүбүт. Чыычаахха чыычаах чуопчаарар тыла, сүүрүккэ сүүрүк сипсиэр тыла, этиҥҥэ этиҥ эрчимнээх тыла, илгэлээх истиҥ ийэ тыл буолар. Оттон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, мин тапталым тыла, мин төрүт тылым, мин ийэ тылым. Саргылаах сахам саҥата буолар. Өлбөт мэҥэ тылбыттан булабын, ааспыт кэмҥэр айыы санааларын, бүгүҥҥү күнүм көмүс түгэннэрин, кэлэр кэмҥэр кэтит кэриҥнэрин. Кининэн эрэ тыыннаах тапталым нарын саҥатын туойар кыахтаахпын. Өлүөнэм үрүҥ түүнүн үчүгэйин, өлбөт өрөгөй бардам баҕатын. Кининэн эрэ, кининэн эрэ кэпсиир кыахтаахпын, силигин ситэрэн сэмэй сүрэх сип-сибигинэйиитин, сээркээн сэһэн иһирэх иэйиитин, эр санаабыт төлөнүн, омунун, дуоһуннаах дьайыытын, дуоспурунун. Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуоҥ. Кини баай байҕалыгар тиксэҥҥин баай дууһаланыаҥ, өлбөт өйдөнүөҥ. Эҥин эгэлгэ кэрэтик иһиллэр, үгүстэр үгүстэр дархан тыллар, тыллар бары туспа кэрэлээхтэр, бары туспа уран айуулаахтар. Оо, ол эрээри дууһаҥ түгэҕэр эн баар дьонун санаатын сатылыыр, ийэ эрэ тылгынан этиллэр итии иэйиилэр сөҥөн сыталлар. Дьэ, ити баар, үөҕэн кэбистэ. Киһиэхэ барытыгар инник. Мин санаабар ньылбыйа сылдьар саҕа үчүгэй баар үһүө. Баҕар мөхтүннэр, баҕар үөхтүннэр, онтон тугум суруйуллан хаалар үһү. Кэтэххэр оттомнуҥ дуо диэхтиирэ. Киһи билэринэн оттоммутум. Ол да буоллар, баҕар, күһүн солко Миитэрэй ото наада буолуо. Арыы да баай, хаччы да баай, эт да баай диэм. Баҕар хааттарыыга куоракка киириэм, суох онно эргинэ киирбэппин. Баҕар хамыыһыйаҕа киириэм, доруобуйа куһаҕан буолуо. Баҕар колхоз наадатыгар киириэм, ким наадата баарый, мин сиэппэр дьон чорбох үбэ киирэригэр. Ону айдаарыахха сатаммат. Билигин өссө куоракка киириэххэ наада. Сиэнин тойон ыытаа ини, кэргэн кэпсэтэр кыһалҕа диэн буоллаҕа дии. Илии Барахсаанап ханна сүттэ, ол киһини көрсөр эмиэ наадалаах эбит. Оксиэ, оҕолор оонньуу сылдьаллара тоҕо үчүгэйэй? Мин кинилэр курдук тоҕо оонньооботум буолуой? Таҥара миигин оонньоо күл диэн айбатах ээ, быһыыта. Кинилэр ийэлээх аҕалаах оҕолор оонньоотулар. Арай мин төрүөхпүттэн соҕотох хаалыммын, күн эрэ сырдыгын батыһа сырыттаҕым. Сааһым тухары маннык олоххо анамматаҕым буолуо. Таҥара тулаайаҕы аһынар дииллэр. Үчүгэй киһиэхэ эргэ таҕыстахпына, син мин да үчүгэй буолуом. Ити Бүөтүр тоҕо миигиттэн арахпата буолуой? Хайдах кини миигин таптыан сөбүй? Элэк гынара буолуо ээ. Ол эрээри тиийбэт. Таптыыр диэн хайдах эрэ буолла. Кырдьык, таптал баар буоллар, киһи тугу да харыстыан сатаммат. Аны күлүк, кырдьык, кырдьык истибит буоллаҕына, кэпсээн гына сылдьыа. Ол эрээри тоҕо кини кэпсээтэҕэй? Оо, айыым таҥарам, өйдө-санаата кулу даа! Саатар таптал диэни билэр буоллаҕым дуу? Били күлүк эппитигэр дылы, баҕар мин дьолум буолуо. Арай үрдүк таҥара билэн турдаҕа. Таптал диэн баар ээ, быһыыта. Ол эрээри күлүк эппитэ ээ, дьол даҕаны, сор даҕаны уһуга суох буолбат диэн. Онон сыаналаатахха, таптал даҕаны өр барбата буолуо. Николай Чуор, сахам далбар хотуттара. Санаам самын ситимнэрэ, сааргалаах кустуктара, сардаҥалаах үөрүүлэрэ, сандал иэйиим ымыылара, сахам кэрэ дьахталлара, сахам далбар хотуттара. Эһигиттэн эр дьон иэйэн, эйэҕэстик мичээрдииллэр, эһигиттэн күн күөрэйэн, эр хоодуоттар үөрэллэр, саныыр санаам кустуктара, сахам далбар хотуттара, ханнык саха улууһугар, хайа алаас ыалларыгар, харысхаллаах түөлбэтигэр хара суһуох хамсаабытай, хара харах сырдаабытай, ханна дьикти төлкөҕүт таптал уотун умаппытай, хаһан ханнык эр хоодуот сүрэххитин аймаабытай, сахам сырдык аанньаллара, сахам талба дьахталлара. Төлкө түстүүр, удьуор ууһуур, түөрэхтэрин түөрэҕит, оҕо төрүүр, сүрэх ыллыыр оҥкулларын оҥороҕут. Сырдык иэйиим кустуктара, сахам далбар хотуттара. Сирэйгэ бэт сылдьаннар, сиир сидьиҥ санаалаахтар сиргэ син баар буолаллар. Атас доҕор аатыра сылдьаннар, алдьатар аймыыр санаалаахтар аан дойду үрдүгэр айыллаллар. Хайҕата таптата сылдьаннар, халыыр-талыыр хааннаахтар. ханна да ханыылаһаллар. Сураҕыра суотуйа сылдьаннар, суор курдук суобастаахтар суол ахсын тосхойоллор. Доҕорум дэтэ сылдьан, дьолу тоҕор толкуйдаах дьокуут да омукка толору. Саҥата да суох сылдьан самнарар саппах санаалаах, сахаттан да тахсар. Байанай бэрсибэтэ, сир аһа суох, тоҕо буолуой? Билбит суох. Арай, мин көрдөхпүнэ маннык. Бултуу тиийээт, аргы аһаҕыт. Уот оттоот онно амсатаҕыт, ийэ сиргэ бэрсибитэ буолаҕыт. Оннук этэ дуо, биһи сиэрбит? Саха айыыларыттан көҥүл ыларга, айахтаах амсайбатаҕын бэрсиэхтээх, арыынан-сыанан, үрүҥ аһынан иччилэрин күндүлүөхтээх. Өйдөн, сахам дьоно. Доҕоттоор, үрүҥ аар тойон, биһиэнэ, Дьөһөгөй айыы, бырдьа бытык оҕонньор! Үөрэ тоҕоҕун, саха, киристэнимэ. Баар буолууй сайа тылларыгар Аламай сааскыны аҕала, аттыбар куруутун баар буолууй, күн курдук, ый курдук батыһа, бараммат сырдыгым эн буолууй. Эн буолууй мин ырам кыната, сайыным саймаарар салгына, күһүнүм көмүскээх күнүһэ, кыһыным кырдьыбат кыһына. Баар буолууй аал уотум аттыгар алгыс тыл алкыйар кэмигэр анараа да дойду аартыга арыллар аналлаах чааһыгар. Алааһым айгыта буолаҥҥын, аттыбар куруутум баар буолууй, айыы күн таҥарам буолаҥҥын, аламай мичээргин анаарыый. Туохтан сүдүрүннээх санаалар сүнньүм үүтүнэн сүрүннэнэн сүрэхпэр сөҥөр буоллулар. Туохтан сааппатах санаалар санным үүтүнэн сааллан санаабын сааппаҕыртылар. Туохтан өһөхтөөх өйдөр өттүгүм үүтүнэн үктэллэнэн өйбүн өһөрдүлэр. Туохтан барбатах майгылар баспынан батарыта киирэн баспын баттаатылар. Туохтан ыарахан санаалар ыга анньан киирэн ыар баттык буоллулар. Күннээҕи олох күөмчүтэ көй салгын буолан күлүктүү көттөҕө дуу. Сүҥкэҥ олох сүдүрүүнэ сүлүһүн буолан сүрэхпэр сөҥнөҕө дуу. Халыҥ олох хапсыыра халарык буолан харахпын саптаҕа дуу. Эбэтэр эрэй баҕайы илбиһэ этэр тыла суох буолан эппэр иҥнэҕэ дуу. Миигин хаххалыыр хара санаа халбарый, күлүктүүр күтүр санаа күрэн, баттыыр баалыыр санаа бар, ынчыктыыр ыар санаа ыһылын, санаарҕатар сааппах санаа сайҕан, сайҕан. Бүгүн эйиэхэ мин этиэхпин баҕарабын: бэс ыйын ичигэс күннэринии саҥалыы тыллыыттан дьолломмут тыллары. Баҕарабын ол тылларга баар буолуохтун, сайын мүөтэ, мутукча сыта, араас да сибэкки дьүһүнэ уонна от ыйыгар ситиэхтээх дьэдьэн амтана. Баҕарабын уол тыллар эйигин тылыннарыахтарын, сүрэхпин бигиир илиилэргэр кэрэ иэйиини тилиннэриэхтэрин. Ол иэйии күүһүттэн эн биһиги тапталбыт үйэлэниэҕэ Ол тыл алыбыттан эн биһиги соргубут үрдүөҕэ Сэмэн Данилов Төрөөбүт тыл Чыычаахха чыычаах чуопчаарар тыла, сүүрүккэ сүүрүк сипсиэр тыла, этиҥҥэ этиҥ эрчимнээх тыла, илгэлээх истиҥ ийэ тыл буолар. Оттон бу миэхэ ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, тапталым тыла, мин төрүт тылым, мин ийэ тылым, саргылаах сахам саҥата буолар. Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуоҥ, кини баай байҕалыгар тиксэҥҥин баай дууһаланыаҥ, өлбөт өйдөнүөҥ. Тылбыттан булабын ааспыт кэмнэр айыы санааларын, бүгүҥҥү күнүм көмүс түгэннэрин, кэлэр кэмнэр кэтит кэриҥнэрин, кининнэн эрэ, кининнэн эрэ кэпсиир кыахтаахпын силигин ситэрэн. Эҥин эгэлгэ кэрэтик иһиллэр, үгүстэр-үгүстэр дархан тыллар, тыллар бары туспа кэрэлээхтэр, бары туспа уран ойуулаахтар. Оо, ол эрээри дууһаҥ түгэҕэр эн бар дьонуҥ санаатын саталыыр, ийэ эрэ тылынан этиллэр итии иэйиилэр сөҥөн сыталлар. Ол иһин дьылҕа киһиэхэ анаан биэрбит эбит ийэ тыл алыбын, нууччаҕа нуучча номоҕон тылын, сахаҕа саха сайаҕас тылын. Мин Ирина Ивановна Васильева 1947 сыллаахха төрөөбүтүм. Ойор-тэбэр оҕо сааһым тапталлаах төрөөбүт хатыҥ сыһыыбар ааспыта. Марха оскуолатын ситиһиилээхтик бүтэрэн, салгыы үөрэнэн, психолог идэтин ылан, Түмүк нэһилиэгэр кийиит буолан кэлэн үлэбин саҕалаабытым. Сирдээҕи аналбын толорон, ийэ, эбээ буолан, бүгүн күҥҥэ төһө да сааһырбытым иһин, киһи олохтон дуоһуйууну сүрэх тэбэрин туххары ылыахтаах диэн санааннан салайтаран, баар кыахпынан үлэлии сылдьабын. Үлэ, сыана ветеранабын, Түмүк нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕобун. Мин оҕо эрдэхпиттэн хоһоону сөбүлээн ааҕабын. Биир дойдулаахпыт, сахабыт бастыҥ поэтессата Варвара Потапова үтүө аатыгар, кини сүдү талааныгар сүгүрүйэн тураммын, кинилиин биир көлүөнэ буоларбынан киэн туттабын, дуоһуйабын. Билбэппин. Ол мин оҕо сааһым түүлэ эбитэ дуу, эбэтэр тыа сирин кырдьаҕас кулуубугар кылам гынан ааспыт үөрүү буолуо дуу. Хайдаҕын да иһин, билигин да мин харахпар суу баардыы көстөн кэлэр, уонча сылы курдаттаан, мин үрүҥ түүллээх олоҕум баар-суох бастыҥ булумньута. Хараҥа күөх халлааҥҥа харбаспыт хойуу лабаалаах үрдүк мас аттыгар үүт маҕан дьахтар нуоҕайан турара. Хара долгун суһуох намылытан, үп-үрүҥ илиилэринэн оргууй далбаатаан, үтүрүйэр курдуга сиртэн хара санааны хомолтону. Бүтүн бэйэтэ сырдык үөрүү буолан туналыйар этэ күөх өлгөм ортотугар. Мин истэликпин кыталык ырыатын уонна да элбэҕи көрө-истэ иликпин. Билиэҕим сиргэ баар кэрэни барытын. Ол да кэннэ умнуом суоҕа букатын ол үрүҥ санаа курдук ыраас дьүһүннээх, үүт маҕан дьахтар алыптаах тойугун. Үйэм тухары умнуом суоҕа. андаҕайабын. Ол ырыаҕа иһиллэр курдуга киэҥ, холку, халлаан муудараһа, кистэлэҥэ, күөх сирэм үөдүйбүт үрдүк өрөгөйө. Сиргэ төрөөбүт эрэ дьолго аналлааҕа. Мин ол тыллары өйдөөбөппүн. Арай өрүү саныыбын кини сырдык тыынын, ол иһин дьулуһар баҕам чөмчүүгэ буолан, мин баҕарабын ол минньигэс ырыаннан ыалдьыахпын. Хомойуу, хоргутуу түгэҕэ биллибэт далайын да өҥөйөн туран өрүү өйдүү сатыыбын ол тойугу. Оччоҕо эрэ уоскулаҥы булбуттуу мин умсан ылабын өрүкүйүү долгураҥар. Сөтүөлүүр курдукпун ол кэмҥэ күн сырдыгын көмүс сардаҥаларын көлүччэтигэр. Оччоҕо эрэ дууһа ыраастыйар. Билбит уонна билбэтэх айыым-харам суураллар. Ол дьахтар Мин умсугуйар улуу доҕорум. Ол тойук мин сырдыкка сирдиир сулуһум. Мин санааларым бары салаалара салҕанан барыахтарын баҕарабын, ол ырыа алыптаах дорҕонугар бигэнэн. Ыйдаҥа ыраах саһыарбыт кистэлэҥнээх чуумпутун иһиллээн көһүйбүт мастар кэтииллэрин кэриэтэ. Мин дууһам долгуйан тыалырдаҕына, тыа суугунун, былыттар харсаһалларын санатар тыллар миигиттэн төрөөн тахсалларын туһугар иһиллиэм Мин ол ырыаны Аныгылыы албастаах сахха айхалы тардыһан алҕаатаҕым буоллун саҥа ыччат. Субу кубулҕаттаах үйэҕэ уруйу тосхойо туойдаҕым буоллун оҕолоох доҕорбор. Түскэ сүбэлиибин, томторго соргулуубун. Нуучча ньургунун кытта туруулаһар доҕор буол. Саха талыытын кытта самдайдаһар атас буол. Үрдүк үөрэхтээхтэри кытта өйөнсөн үөскээ, бэрт тэйиилээхтэри кытта тэҥнэһэн сэргэстэс. Албастаах санаалаах алыс хаайбатын, кубулҕаттаах толкуйдаах олус хотуппатын. Омук одуруннааҕыттан охтон биэримэ, татаар тыллаахха табанан сатыма. Көй көмүс ордууну көҥүлүнэн үөдүт, иэримэ көмүс дьиэни иилээн-саҕалаан кэл. Сыһыы-сыһыы муҥунан сыспа сиэллээҕи сытаан сырыырҕат, хотон-хотон муҥунан хоноҕор буостааҕы хотон холбоотто. Үрэх-үрэх баһын үмүрүтэ тардар үлүскэннээх үптэн, тайҕа-тайҕа баһын тайаммахтаан ааһар талааннаах сырыылан. Элбэх-элбэх сири эргийэ сүүрэр эҥсиилээх кэпсэтиилэр, уобалас тухары ордук санатар улахан суолталар. Бар дьоҥҥор баттанар күннэригэр баараҕай баҕана буол, суон норуоккар солбонуйар күнүгэр суон дурда буол. Хара норуокка хаалар күнүгэр халыҥ хахха буол. Саха айыы саҥнаах санаатын астыннаран саргытын салай. Дьокуут омук сордоох олоҕун толкуйдаан дьолун туруо. Үс дойду өйүн түмэн өрөгөйүн үрдэт. Тоҕус улууһу тоторор кумалааннарын дурдата, аҕыс улууһу аһатар араҥдарын аҕата, сэттэ улууһу иитэр иринньэхтэрин ийэтэ буол. Абааһы санаалаахха, түҥнэрэйдэөххө, үөдэн сүрэхтээххэ хатан харахтан, хабараан майгылан, сытыы кыбыстыллан. Бардамы бахтат, бохсуну тохтот, көлдьүнү күөй. Арыы үрдүгэр аараҕы дагдатыма, үчүгэй үрдүгэр мөкүнү көбүтүмэ, кырдьык үрдүгэр сымыйаны тыырма. Төрөтөр оҕоҥ төлкөлөннүн, иитэр сүөһүҥ күрүөлэннин, аан алаһан алгыстаннын. Айыҥат хаан аймаҕа аан ийэ дойдуттан арахсыах хардылабырыы сырыттыннар. Күн айыы улууһа күн сириттэн күрэниэххэр диэри күрүө-хаһаа буоллуннар. Киэргэллээх аатыҥ кэнэҕэскигэ диэри кэтит Сибиир киэлитин тохору кэнчээри ыччат кэпсээнигэр киириэхтин. Үрдүк үтүө аатыҥ үйэттэн үйэҕэ диэри өһүккэ-мукка үрүҥ күн анныгар үргүлдьү сүүрэн өс хоһоонугар киириэхтин. Үгүс үөрүүлээх күннэн, уһун, уруйдаах олохтон, салпат саргылаах саастан! Өлбүт киһи буор түгэҕэр сытарын курдук мин төрөөбүт аан ийэ дойдум халыҥ хаарынан саҥата суох сабыллан сытар. Сүүрүктээх үрэҕим сүүн өлүгэр мууһунан сөллүбэт гына сүгэһэрдэнэн турар. Хара тыам халыҥ үлүгэр хаар бэргэһэнэн хаппахтанан турар. Буруолаах балаҕаҥҥа модун тымныы бохсон, боростуой дьон бука бары бокуйан сыталлар. Өй күүһэ мөлтөөн хараҥа балаҕаҥҥа харахтарын уута хара былыт курдук хаайа хаампыт. Ырыа ыллыахха дуу, ким ыллыай? Ыллаабыт да иһин ырыа ынчык буолан ынырыктанан иһиллэр. Мин ыттан сырыттым үрүҥ күҥҥэ, уһуга суох ордук көҥүлгэ, аан дойду киэргэллээх кэрэ сибэккитинэн киэргэммит сиригэр. Ол дойдум дьоно аан дойду айхалыгар уу долгунун курдук көрүдьүөс көҥүл олоххо көрүлүллэр эбит. Ол дойдуга күн сирин көҥүл олоҕо күөстээх үүт курдук күнүстэри-түүннэри күүгүнүү оргуйа турар сир эбит. Арааһынай куолаһынан айхал бөҕөнү айаарбыт, көҥүл куолаһынан көҥүл көрүдьүөс бөҕөҕө көҕүйбүт сир эбит. Ол да эрээри Онно мин тэһииминэ тэскилээбитим, ол дойду дьоллоох долгунугар олороммун тулуйумуна туоххаһыйбытым. Тоҕо оннугуй диэтэргиэт, тоһоҕолоон үөскээбит тоҕой сэлэ дойдум тоҕо эрэ, тоҕо эрэ чөмчөкөм иһиттэн төлөрүйбэт этэ. Мин харахпар ийэ дайдым, ирбинньик буолан элэҥниирэ, кини хаарыан бэйэлээх ходуһатын уута халыҥ мууска хаайтарбыта, хара тыата хаар бэргэһинэн сабыллыбыта, самнан түһээри турар саха балаҕана хоргуйан өлөөрү гыммыт куһаҕан дьоно. Аан ийэ дойдум, халлаан умнубут хаарын бухатыырын курдук, былыр-былыргыттан быйылгыга дылы муустаах муннугар модун тимир быанан бохсуллан, букуйа утуктуу тураҕын. Ол дэрээри мин күүтэбин, бу көҥүлэ суох уугуттан көччүйэн уһуктаргын, күн аннын диэки Күүһүнэн көһүлээн олорор дьону күүстээх бэйэҕинэн көтүрүтэн ньаргын. Оччоҕуна буоллаҕына, халыҥ хаар анныттан хайыы үйэтээҕи дьон ойон туран охсуһууга барыахтара, аан дойду үрдүгэр хаһааҥҥы эмэ үйэттэн хаайан турбут хараҥа халбарыйыаҕа. Үөрэҕэ суох, дьүһүнүнэн мөкү, үтүө быһыыга тиксибэтэх, этэ ыалдьарын ынчыгынан ырыҥалыыр ыччат дьонноох ийэ дойдом! Тиллиэҥ, көҥүллэниэҥ, күүһүрүөҥ! Билигин, баҕардар, күүстээх ыарахан хараҥа саптын. Мин билгэлиибин, былыт быыһыттан күн тыгарын курдук көҥүл олох көстүө. Мин ыллыыбын, эһиги кистэлэҥ күүскүтүн, үрүҥ күн үтүө күннэрин. Күөрэйиэхтэрэ умнуллан хаалбыт киһи уҥуохтара. Сааскы этиҥи кытта олох устуу. Оччоҕо биһигини хаайбыт хараҥа саас тухары тарҕаныы. Бэйи эрэ, истиҥ! Халыҥ хаар анныгар хайыы үйэҕэ хара уу халлыгыраан эрэр. Ити сибикитин билэн, ийэ дойдубун илэ бааччы кэриэс тымныытынан кэрдэн эрэр. Ким уруттуйбут улаханнык дьоллоох олохтоһун туойуҥ, үйэ тухары үктүөн турбут үлүгэри үргүтүҥ. Харака-муорака дьалкыыра, харылыы баргыйар балкыыра, Ытыллар долгунум бырастыы, ыһыллар чөмчүүгүм бырастыы. Мин тылым, мин тохтор тойугум, мин тылым, мин туойар хомуһум. Сандаҕа көмүһэ саккырыыр, салгыҥҥа убайан тырымныыр. Харака-муорака саалыгар, харылыы балгыйар баалыгар. Уһуллан, уоҕуран үүммүтэ, убайар урсуҥҥа күлбүтэ, уорсуйар байҕалым долгуура, убайар көмүһүм оргуура. Күлүмүр тырымым бырастыы, күлэр күөх муоракам бырастыы. Мин ыллыыр ырыакам ырата, мин тыыннаах тылакам сатата. Хотугу дойдукам ньууругар хомууна олоҕун тутарга, хотуулаах охсуһуу уотугар хомуньуус хорсуна буоларга уруйдаах тускулу туппута, убайар буурҕанан туойбута күөх урсун күлүмэ дьиримниир, күрүлүүр күлүмүр мичиҥниир, баараҕай байҕалым бырастыы, барылыыр балкырыым бырастыы, хомойо кууруйа саныахпын хонуктан хонукка ытыахпын, бу күнү ким төрүөн көрбөтөй, бу сиргэ ким төрүөн өлбөтөй? Мин өлүөм, дьүһүнүм сүтүөҕэ, мин буорум отунан үүнүөҕэ, кэриэһим, кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым. Харака-муорака дьалкыыра, харылыы балкыйар балкыыра, ытыллар долгунум бырастыы, ыһыллар чөмчүүгүм бырастыы. Күн сирин күлүмнүүр күөһүгэр, күөх сирэм күөгэйэр күөнүгэр, хомууну олоҕун тутарга, хомуньуус хорсуна буоларга, имэҥнээх сатанан дьиэһийэр, илбистээх тылынан ньиргийэр. Мин тохтор тойугум чугдаары, мин тылым дьэ ордук сатары. Сахаада Ээ, Сахаада, эрэйдээх Сахаада, уһуктан тураҥҥын оруҥҥун булунуй, Аҕа дойдуо, аһыныылаах дойдуо, айгыстан тураҥҥын аналгын көрүнүй, Тоҥон толлубат, дьонумсах саҥнаах, дорҕоот санаалаах Туҥуй тулаайах уолаттаргын кэмтэн кэхтибэт эйэҕэс хааннаах, ийэмсэх иҥнээх элэккэй эҥин кыргыттаргын кимиэхэ эн сэлээнниигин күрүөҕэр-билэҕэр көйгөлөөн иитэр күндү оҕолор ордук көмүскэс буолаайалар күндү көөччөхтөргүнээҕэр амныа дьонноргор аччата саныыр хата аһынык буолаайалар мааны бараахтаргынааҕар улахан биистэр. Оҥоһуу тыллара уҕалдьылыырын ордук наһаа ночооттоох буолаарай, онтуккун олус умнума, аҕыс омуктар аан албастарын, араас дойдун алгыырын абалаах буолаарай, ааҥҥын алыс наһаа арыйыма, улуу үрэхтэр ойоҕосторугар оҕо дьонноруҥ тоҕо умса төннө түстүлэр, туохтан дьонуҥ-сэргэҥ долгуйда, ол кэтэх тыалар кирбиилэригэр кэрэ дьонноруҥ ким иннигэр мэлийдилэр, киһи-сүөһү тоҕо дьигиргээтэ, кэлэр кэмҥэ киртитэн испит кэрэ дьонноргут кэрэхсиир муҥуҥ кэлиэҕэ да, кинилэр кэмчитийэн биэриэхтэрэ, атын сылларга амныалыы сатыыр айыы аймаҕыттан хастара хааларын ааҕа көрөөр, оччоҕо баҕар хойут буолуоҕа. Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сөрүүкэтэр, убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар, сырдьыгыныы көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук тостор куйааска тоҕулу ханнарар. Иитиллибит ийэ тылбыт иинэҕэс сири имэҥинэн-быйаҥынан ибиирэн биэрэр, саппа садарах уотунан күтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Ийэ тыл быстар ойдор күҥҥэ быыһал абырал буолар, өлөр-сүтэр күҥҥэ өрүһүлтэ буолар. Итии хааннаах айаҕас сүрэхтээх, мин биир дойдулааҕым, мин үөлэннээҕим. Билэҕин дуо эн, олоҥхо оҕото буоларгын, омуннаах оҕо олоҥхо оҕото буоларгын? Мин билэбин, мин бэркэ билэбин, Эн сотоҥ суллаабыт тииттээҕэр намчытын, эн харыҥ хаастаабыт тииттээҕэр дьарымайын. Ол эрээри эн син биир омуннаах олоҥхо оҕотоҕун. Эн омуна суох олоҕун, эн олох иһин одьунаас охсуһууҥ, эн уруйдаах улуу оҥоһууҥ, эн уҕараабат сырдык ыра санааҥ, эн татырыйбат далай тапталыҥ. Эн аана суох алдьархайын даҕаны, барыта олоҥхоҕо маарынныыр. Ол иһин, ол иһин, ол иһин эн олоҥхо чобоо оҕотоҕун, олоҥхо омуна айбыт ыччатаҕын. Ити сир аҥаара күүстээх Дьулуруйар Ньургун Боотур обургу, ити туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо барахсан, ити айылҕаны баһылыыр аптаах айыы умсуур удаҕан дьаалы, бары, бары-бары, эн өрдөөҕү өбүгэлэриҥ эбиттэр, эн төлөрүйбэт төрүттэриҥ эбиттэр. Кинилэр бэйэлээхтэр көҥүл күүстэринэн, кэрээбэт кэрэлэринэн, алыптаах албыстарынан ол өрдөөҕү үтүмэн кэмнэргэ өтө көрбүттэр. Эн сүдү үйэҕин, эн түмэн төлкөҕүн, эн бэйэҥ. Үлүрэйиинэн, үлэҕин одьунаас охсуһугунан, күн тэҥэ тапталгынан, күн тэҥэ санааҕынан, ол өрдөөҕү өбүгэлэриҥ ытык ырыаларын ыпсараҕын. Ол улуу өбүгэлэриҥ дьаайбат дьаайыыларын дьаайаҕын. Мин үөлэннээҕим, мин биир дойдулааҕым. Эн олоҥхо оҕотоҕун, омуннаах олоҥхо ытык ыччатаҕын. Тыл күүһэ, тиллэр кэмэ кэрдиитэ ситтэ, силигилии үүннэ. Саха киһитэ ээ, ахсым атын кэриэтэ, саҥарар саҥаҕын үүннээ, тэһииннээ, тылгын уолҕамчытык туттан бардаххына, тыынар тыыннааххын тылбыйан барыа. Айгыр-силик айылҕаҕын аймыыр, алдьатар аанай-туонай алдьархайы тардыа. Үрдүк айыылар сөҕүрүйбэт тыыннарын иччи оҥостон иҥэриммит тыллар ис кистэлэҥнэрин, тааллыбат таабырыннарын арчылыыр алгыстар илдьэ сылдьаллар. Алгыһынан ыраастыыллар аньыыны, хараҥаны. Алгыска илэ көстөр тыл алыба. Тыл таҥара, бу сири, халлааны, туох баар барытын тыл айбыта. Ол иһин этэллэр, аан маҥнай тыл баара. Тыл сайдыы, барҕарыы, тутаах күлүүһэ. Ханнык да омук дьылҕатын быһаарар кини тылын баайа, кини тылын күүһэ. Билэбин, ийэ тылым илбиһэ, бэл диэтэр, хагдарыйбыт да маһы хаттаан көҕөрдөрүн тылыгар көрөбүн. Саха уһуур, тэнийэр. Үйэлэргэ баар буолар өлбөт өрөгөйүн. Өлөр үйэтигэр, кырдьар сааһыгар Өксөкүлээх биир уолу хаалларбыта. Онтон атыттара, уолаттара, кыргыттара алаас саҕатыгар Амудай тумулугар сири кытта сир, буору кытта буор буолбуттара. Хотун дьахтар сылаас хоонньугар хотой сүрэҕэ тэһийбэтэ. Арбаҕаһын бүрүнэрэ, атын ыҥыырдара, хоппотун хасыһара, кумааҕытын хомунара. Итиэннэ эмиэ тайха баһын тайанара, үрэх баһын өҥөйөрө. Хаар бөҕөнү санныгар түһэрбитэ, самыыр бөҕөнү этигэр иҥэрбитэ, урааҥхай тылын оҕуурдаан ылаары, тыл хомуһунун кутугар холбоору, соргулаах сонордьуттуу суоҕу суоллаабыта, баары батыспыта. Кини эрэ көрбүөччү хараҕынан көрбүтэ буолуо үйэлэр улаҕааларынан, туох тупсуон, туола туругуруон, туох умсуон, тосту умнуллуон, сыллар сырсыһыыларыгар, өйдөр үтүөрүһүүлэригэр, былаастар былдьаһыыларыгар, өлөр үйэтигэр, кырдьар сааһыгар Өксөкүлээх өспөх ойун сүрэҕин хаалларбыта. Өрө тарбачыһыҥ, үүнүҥ, сайдыҥ, үөрэхтээхтэр диэн саллымаҥ, үрдүктэр диэн самнымаҥ, саха омуга саргылаах, салаллан кэлэр сарсыҥҥылаах, салгыы барар аартыктардаах, сааллар этиҥ буолбута ити тыллар. Саха сэргэх чуор кулгааҕыгар өтөх төҥүргэстээҕин, үөлэһэ кыымнааҕын, өлбөт үөстээҕин өйдөөбүтэ кэлин кини. Онтон ол киһи барахсан оттубут уотун күөдьүтэн оол аргынньахтаан олорор. Сайаҕас сырдык санааларбын, сайдам ыллам ырыаларбын, ыраах ыҥырар ыраларбын, ыраас иэйиим уһуктарын, эйигинэн этиэм диэммин, эйигинэн кэпсиэм диэммин, төбөбүн нөрүтэн андаҕайабын, төрөөбүт тылым. Киһини кэлэтиэх, хомотуох, киһи кутун-сүрүн тоһутуох, тосту бардам тыллары, толоос мөкү санаалары Эйигинэн этимиим диэммин, эйигинэн үөтүмүүм диэммин, төбөбүн нөрүтэн андаҕайабын, төрөөбүт тылым. Эйиэхэ баар эбэм ырыата, эйиэхэ баар эһэм алгыһа, эйиэхэ баар аҕам үөрүүтэ, эйиэхэ баар ийэм иэйиитэ. Ону мин харыстыам диэммин, ону мин арчылыам диэммин, төбөбүн нөрүтэн андаҕайабын, Төрөөбүт тылым. Улуу тыллардыын уруурҕаһан, уйгулана байан-тайан, уос иһиттэн эн устуоҕуҥ, уһуҥ үйэлэргэ туругуруоҕуҥ. Ону мин итэҕэйэбин диэммин, ону мин эрэнэбин диэммин, төбөбүн нөрүтэн андаҕайабын, төрөөбүт тылым. Галина Иванова, Айтыына, Сахам тыла. Сахам тыла киэҥ байҕал, бүтэн биэрбэт баай тыллаах. Сахам тыла сулус курдук, сырдык, ыраас, чаҕылхай. Сахам тыла маҕан хаар, куту сүрү уоскутар. Сахам тыла кустук курдук оонньуур араас өҥүнэн. Сахам тыла күн курдук, симэлийбэт үрүҥ тыыннаах. Сахам тыла ийэ тылым, үүнэр-сайдар кэскиллээх. Уйгу быйаҥнаах алааска улуу ыһыах күннээн турар, симэхтээх аттар сылгылар сэргэ аайы тоҕуоруйтар. Саха аймах бырааһынньыгары, саха тыла саха сиэрэ, саха сахалыы таҥнара, таҥастарыам олус кэрэ. Күндү ыалдьыт нуучча дьоно ол үгэһи ытыктааннар түһүлгэҕэ доҕор дьоҥҥо уу сахалыы саҥараллар. Арай киэмсик ыччаттар туспа туттан сылдьаллар, мин сахалыы ыйытыыбар нууччалааннар хардараллар. Кинилэр ийэ тылларын кыбыста тоннук тутталлар, дьээ-буо хойуу кылыһаҕын сааттаах курдук саныыллар. Мин сахалыы кутум онтон туорхаһыйар, өһүргэнэр, ол урдустартан хомойон ыһыах үөрүүтэ өлбөөрөр. Бу тугуй, олох сайдыыта үүнүү уххана буолуо дуу, биитэр күүгэн аҕаластыы сыыһа иитии содула дуу? Аныгылыы сайдыы күүстээх, ол эрээри атастаах, эргэ төҥүргэстээх, сурт кэриэстээх буолуохтаах. Бар дьон үйэлээх үгэһэ, айыы санаатын кэс тыла, өлбөт мэҥэ таас кэриэтэ, өлбөт өрөгөй кэскиллээх, Өктөөп биэрдэтэ буолбаат, тыыннаах тыл өлбөт эрэлин. Ленин ыйда этэ буолбаат, бары тыл сайдар кэскилин. Мин олус иэйэ истэбин сүрэх нууччалыы ырыатын, мин байабын нуучча тылын иккис ийэ тылгынаммын, иккис дьиҥнээх төрүт тылым саха тыла, сахам тыла, мин көҥүлүм, мин тапталым, мин советскай былааһым тыла. Ол иһин итэҕэйбэппин, эн тылыҥ эстиэ дииллэрин, айыы тыла, олоҥхо тыла, аата суох өлөр кэскилин, улуу баай тыл улуутугар, хоромньу суох ыйытыыга, толоостугдаах диирин оннугар эн сахалыы хардарыыгар. Иһит доҕоруом, ытыкта, ийэҥ тылын, аҕаҥ тылын, хомотума, ытатыма, киһилии кэпсэт эбэҕиниин. Оттон түһүлгэ советскай саха тылынан саҥарар, алаас муҥунан оһуохай, арыт олоҥхо дуораһыйар. Мин аттыбар сөһүргэстээн турар эмээхсин диэки көрөн ыллым. Бу мин аймаҕым. Соҕотох аймахпын көрсөөрү ааттаан-суоллаан кэлбитим. Кинини инбэлииттэр дьиэлэриттэн булбутум. Иккиэн эбэ хотуммутун көрөөрү кытылыгар киирбиппит. Эмээхсин эбэ хотунун диэки икки илиитин уунна уонна мэнэрийэн эрэрдии кэп туонан барда. Бүлүү эбэ хотунуом, эн иннигэр сөһүргэстээн туран энэлийэн ынчыктаан эрэбин. Оччоҕо эрэ сүүтүк курдук кыччаабыт көхсүм кэҥиэх курдук. Ыллыырым оннугар ытыырым иһин бырастыы гын. Эн кытылгар киирэн туран былыыр-былыргыттан алгыс эрэ тылларын этэрбит эбээт. Онтон билигин энэлийэр, ытыыр ынчыктыыр эрэ буоллубут. Эйигин ахтан кэлээт, эн кылбаарыйар уугун кымыс курдук ыймахтыырбыт дии. Оттон билигин хаһааҥҥыттан ыла эн уугун 16-лаахпар эн мааны кытылгар биир сэмэй уол оҕону көрсүбүтүм. Биһиги бу хатыҥ анныгар аан маҥнай симиктик килбиктик уураспыппыт. Бу хатыҥ анныгар кини миэхэ элбэх кэрэ, нарын тыллары сибигинэйбитэ. Оччолорго мин маннык буорайбыт бэйэлээх буолбатах этим. Эдэр уолаттар сиппит да дьоннорун миигин ымсыыра, таптыы көрөллөрө. Мин онтон сэмээр киэн туттарым. Мин сүрэҕим арай ол уолур эрэ таптыыра. Соһуччу, кырыктаах сэрии саҕаламмыта. Мин таптыыр уолум фашистары кытта сэриилэһэ барар буолбута. От ыйын хараан киэһэтигэр биһиги бу хатыҥ анныгар быраһайдаспыппыт. Бу хатыҥҥа өйөнөн туран күн тахсарын көрсүбүппүт. Уолум бу хатыҥҥа сүрэҕэ ойо быспыта. Миигин аҕыннаххына буойа быһыллыбыт сүрэххэ иэдэскинэн сыстар буолаар. Ити мин сүрэҕим. Уолум ити тылларын кэриэс курдук өйдүү-саныы сылдьыбытым. Охсуһуу хонуутуттан миэхэ олус истиҥ, сылаас суруктары хаста даҕаны ыыппыта. Мин ол суруктары сэмээр иэдэспэр сыһыары тутарым. Уолум суруктара кэлбэт буолбуттара, кини сураҕа суох сүппүтэ. Сайын от мунньа сылдьан омурҕаҥҥа быыс булан, бу хатыҥҥа сүүрэн кэлэрим. Кини туоһугар ойо быһыллыбыт сүрэххэ иэдэспинэн сыстарым. Айыы хатыҥым, тапталлаах доҕорбун өстөөх буулдьатыттан арчылаа, араҥаччылаа даа диэн. Ботугураан көрдөһөрүм, ааттаһарым. Сэрии бүтүөр диэри уолбуттан сурук күүппүтүм, киниттэн туох даҕаны биллибэтэҕэ. Төрөппүт аҕата кинини өлбүтүнэн аахпыта, атастара кинини күүппэт буолбуттара. Арай мин күүтэрим, кини хаһан эрэ тыыннаах кэлиэҕэр диэри бүтэйдии эрэнэрим. Уолаттар миигин ыйыттарар этилэрэ, мин барыларын чугаһаппатаҕым. Кыайыы буолбута, сорох дьоллоохтор дойдуларыгар эргиллэн кэлбиттэрэ. Арай мин тапталлаах уум кэлбэтэҕэ. Кыайыы ыһыаҕын оҥорбуттара, дьон бары үөрэллэрэ-көтөллөрө, мин эрэ түһүлгэ аттыгар саҥата суох соҥуоран турбутум. Ыһыахтан сэмээр баран хаалбытым. Бу хатыҥҥа сүүрэн кэлбитим, кинини кууһа-кууһа энэлийэ ытаабытым. Ойо баһыллыбыт сүрэҕи уураабытым, онно хараҕым уутун соттубутум. Күн-дьыл ааһан испитэ, айыы хатыҥы мэлбэхтэ саһара халтарыйбыта, элбэхтэ иккиһин көҕөрө тыллыбыта. Кини туоһа халыҥаан, хайытталанан, лабаалара тоһутталанан барбыттара. Мин эмиэ сааһыран, кыыс дьахтартан хотун дьахтарга кубулуйбутум. Хара тураах хантан эрэ хаппыт иэдьэгэйи булан, хахыйах маска тахсан сокуускалыыр санааннан сохсоллон олорбут. Ороскуот быатыгар ону-маны өйдөөн уу-буутун умнан ололлон олордоҕуна, чугас аҕайынан чуор кулгаах, сытыы тумус, сылбырҕа сырыы, саһыл мэйии ааһан иһэн, иэдьэгэй сытыттан иҥсэтэ көбүөхтээн сыбдыйан-сыбдыйан кутуругун куйбаҥнатан, куолаһын улаатыннаран, тураах барахсаны тобулу одуулаан тобуктаах сүһүөҕэр тоҕуйа сылдьан тойуктаах буолбут. Дьүөгэлээх атаһым, дьүһүнүн үчүгэйин, бу моойдоох моҕоккун көр, бу хаастаах хараххын көр, куорсуннаах тумсугун хоһооҥҥо киллэриэххэ, тойук номох оҥостуохха, аанньал айыы куолаһа амайыаха ини. Ыллаан кулусагарым, кыбыстыма биэбэйим, маннык кэрэ дьүһүҥҥэ эрэ бии мааны ырыаһыт буоланы арай, көтөр тойоно буоларгар көстөр көҥүл баар. Хайха тыллартан хаахырхас төбөтө халарыктыы эргийдэ, үөрэ түстэ, өрүтэ тыынна. Албын саһыл алыптаах тылыгар хаахырхас тураат хабархатын тухары «Хаах!» диирин кытта иэдьэгэй сыыһа элээрэн түспүтүн саһылыкаан албын сап гыннараат элэс гыммыта эбитэ үһү. Үс төгүрүк сыл буолла, оҕом киис бэргэн, кутун-сүрүн улуу ойууттарынан эмэгэккэ эттэрэн моҕол ураһа иннигэр туруорбутум. Оҕом эппитэ эбээт, бу эмэгэт миигин кытта күнү уруйдаһыы диэн. Кырдьык, кини икки илиитин күн диэки күөрэччи уунан сөһүргэстээн тураахтыыр. Кинини амарах күн бу сир үрдүгэр иккиһин төрүтэригэр көрдөһөр ааттаһар дорҕоонноох үөгүүтүн сататын күн истибэт, төрүт истибэт. Барыҥныыр барыта утуйа иһийэ сыттаҕына Мин ураһабыттан үөмэн тахсабын, ким да көрбөтүгэр бу эмэгэти кууһа-кууһа сыллыы-сыллыы ытыыбын. Эмэгэт тыбыс-тымныынан иэдэспин хаарыйар, оччоҕо сүрэҕим кыланар. Сэгэрим киис бэргэн, куһаҕан буолан сытарын көрөөт, үрдүгэр сууллан түспүтүм. Кини тымныы иэдэ, мин иэдэспин бу маннык муус курдугунан хаарыйбыта.